Chyum laika hti mi yu ai. Yawhan laika daw kaba 5. Yawhan laika daw kaba 5. Kaji 1 kaw na, 1 kaw na 9 htum du hka, anhte ngai hku na hti dan na re ai. Yawhan laika daw kaba 5, kaji 1 kaw na, dai hpang Yuda masha ni a poi langai mi nga ai rai nna, Yesu gaw Yerusalem mare de lung wa ai. Ya Yerusalem mare hta dai sagu chyinghka makau e, jarawp manga gap da ai hte, Hebre ga hku Bethesda ngu ai hka lawng langai mi, hka lawng langai mi nga ai. Bethesda ngu ai hka lawng langai mi nga ai. Dai jarawp ni hta machyi makaw re ai, myi kyaw ai, lagaw hten ai, hkum katsing si ai masha law law taw nga ma ai. Dai yang e, 38 ning tup machyi ai masha langai mi mu lawm nga ai. Yesu gaw dai wa kaleng tawng nga ai hpe mu nna, shing rai machyi nga ai na la sai, chye wu ai majaw, dai wa hpe, "Nang mai mayu n ni?" ngu nna san wu ai. Dai machyi ai wa gaw, "Madu e, hka shamu jang, hka lawng de ngai hpe woi shang na masha n lu nngai. Ngai shang sa wa nga yang, masha kaga langai ngai nye a shawng e shang mat mat re ai," ngu nna shi hpe htan wu ai. Shaloi Yesu gaw, "Rawt u, na a hpum panyep la hpai nna hkawm wa su," ngu nna dai wa hpe tsun wu ai. Dai wa gaw shaloi jang mai mat ai rai nna, shi a hpum panyep hpai let hkawm mat wa ai. Ndai Yawhan laika daw kaba 5, 1 kaw na 9 du hka hti wa ai. Rai ting, ndai, anhte ndai Jinghpaw Chyum laika hti ai shaloi, loi lak lai sha ai langai hpe mu lu ai. Dai wa hpa baw rai nga, daw kaji 4 n lawm taw nga ai. Grai ahkyak ai Chyum daw langai rai timung, Jinghpaw Chyum laika gaw daw kaji 4 n lawm taw nga re ye. Ya nu wa hpunau ni hti ai Chyum laika gaw daw kaji 4 lawm ai. Ya, ngai lang ai Jinghpaw Chyum laika buk gaw daw kaji 4 n lawm taw nga. Hpung gaw yu timung daw kaji 4 n lawm taw nga re ye. Ndai English Chyum laika buk, Myen Chyum laika buk, laga Miwa Chyum laika buk, laga Chyum laika buk gaw hti jang yawng daw kaji 4 lawm ai ye. Re ye. Rai ting, Jinghpaw Chyum laika buk hti jang daw kaji 4 lawm ai. N lawm taw ye. Ndai daw kaji 4 na lachyum gaw hpa baw rai nga, Myen hku hti dan na yaw. Yawhan laika daw kaba 5 daw kaji 4 kaw nga, အကြောင်းမူကား၊ အချိန်တန်လျှင် ကောင်းကင်တမန်သည် ရေကန်သို့ ဆင်းသက်၍ ရေကို လှုပ်ရှားတတ်၏။ ထိုသို့ ရေလှုပ်ရှားသည်နောက်၊ ရှေ့ဦးစွာဝင်သောသူသည် မိမိ၌ စွဲသမျှသော အနာရောဂါနှင့် ကင်းလွတ်ခြင်းသို့ ရောက်တတ်၏။ Ndai Chyum daw am da i, Jinghpaw Chyum laika kaw nga. Jinghpaw Chyum laika lahkawng masum ram, ndai hti yu timung, hkan tam yu timung, kaji 4 hpe n mu ai. Ya anhte ndai hku shingdaw na, laga Chyum laika buk nga English hku hti timung, kaji 4 lawm ai, Myen hku hti timung 4 lawm ai, laga Chyum laika buk yawng kaw nga jang, daw kaji 4 lawm ai re. Laga Chyum laika buk nga jang, hti la mai i. Dai majaw ndai gaw hpa baw ka da rai nga, ndai Yerusalem mare shang wa jang, sagu chyinghka nga i, sagu chyinghka nga ai, ndai sagu chyinghka makau kaw nga jang, hpa baw nga rai nga jang, Bethesda ngu ai hkalawng nga ai. Bethesda hkalawng nga ai, ndai hkalawng gaw jarawp nga i, jarawp manga nga ai. Dai jarawp kaw nga machyi masha ni grai law gaw la taw nga ai. Hpa baw na la taw nga ai ngu lam hpe Jinghpaw Chyum Laika kaw ka na matu am da i. Jinghpaw Chyum Laika kaw am da, dai gaw daw kaji 4 kaw ka da. Machyi ai masha ni gaw ndai hkalawng gaw hpa baw majaw la taw nga ai ngu, ndai sang lang dan ai chyum daw re ai, ndai kaji 4 gaw. Hpa pyi na machyi masha ni la taw nga rai nga jang, Jinghpaw Chyum Laika kaw n lawm ai majaw, Myen hku sha hti dan sa yaw, bai hti dan na. Myen hku, Myen Chyum Laika hku kaw nga jang, အကြောင်းမူကား၊ အချိန်တန်လျှင် ကောင်းကင်တမန်သည် ရေကန်သို့ ဆင်းသက်၍ ရေကို လှုပ်ရှားတတ်၏။ ထိုသို့ ရေလှုပ်ရှားသည်နောက်၊ ရှေ့ဦးစွာဝင်သောသူသည် မိမိ၌ စွဲသမျှသော အနာရောဂါနှင့် ကင်းလွတ်ခြင်းသို့ ရောက်တတ်၏။ Sumsing lamu kasa i, lamu kasa. Lamu kasa gaw yu hkrat wa ai ahkying nga ai. Dai ahkying hta nga jang, ndai hkalawng kaw na hka gaw shamu na, nga shawng nnan, hka shamu taw nga shaloi shawng nnan shang ai wa gaw, shi a machyi ai, ndai ana hpa baw byin na rai? Mat na da, dai shiga nga. Dai majaw, ndai gaw, Jinghpaw Chyum Laika buk kaw n lawm ai re majaw, ndai Myen Chyum Laika buk kaw rai rai, Miwa Chyum Laika buk kaw rai rai, English Chyum Laika buk kaw rai rai, ndai daw kaji 4 hpe anhte bai hti la ga ye. Dai majaw, ndai Chyum Laika hti ai shaloi, machyi ai mai na, hpa baw ahkying, galoi ahkying mai na rai nga jang, ndai hkalawng kata gaw, Bethesda ngu ai hkalawng kata gaw, lamu kasa gaw yu hkrat wa na, lamu kasa yu hkrat wa shaloi hka gaw shamu wa na, dai nga jang, shawng nnan shang ai wa gaw, machyi makaw kaw na mai na, gara baw machyi ai ana rai timung, mai tsai ai ahkang hpe jaw na, ahkang lu na. Dai majaw masha ni gaw, hpa baw hpe la taw nga rai nga, machyi makaw mai mayu ai majaw, hka shamu ai hpe la taw nga, lamu kasa gaw yu hkrat wa na hpe la taw nga. Lamu kasa yu hkrat wa na matu, masha ni gaw n-gun shadat taw nga ai. Ndai Chyum Laika buk hte, ndai Chyum Laika hpe hti yu jang, kaja, n chye na ai langai nga ai. Machyi ai masha gaw hka shamu ai hpe la taw nga hpe nau n chye na i. Anhte gaw masha kaja i, masha kaja re timung, hkalawng gaw hka shamu na hpe la taw na nga, kadai ram lu na na? Jahpawt kaw na la na, shani ting la na, hka shamu wa hpe ye, hka lu ai ahkying rai timung, hka shamu mat jang, laga masha gaw shawng shang mat jang, gara hku galaw na rai? La ai akyu n nga sai. Dai majaw, hka lu timung, hka shamu hpe maja la la ra na, namdum sa mayu timung, hka shamu hpe maja taw ra na. Dai nga jang, jahkrit mi namdum sa mayu law nga na ye, lagat ai ahkying hka shamu jang, gara hku galaw na rai? Dai na hka la ai lachyum n pru sai ye. Dai nga, n machyi ai masha pa naw, hka shamu hpe la na matu grai yak ai. Rai timung ya, machyi ai masha ni hpa baw galaw taw nga ai. Hkum katsing si ai ni, amyu myu machyi makraw hkrum ai ni, ndai hkalawng kaw la taw nga ai. Dai majaw, anhte sara kaba gaw tsun ai, ndai Bethesda kaw sa wa na, ndai lamu kasa ngu ai gaw, gara baw lamu kasa rai? Karai Kasang kaw na pru mat ai lamu kasa sha re ai. Karai Kasang hte matut mahkai taw nga lamu kasa n re ai. Karai Kasang kaw na she hpau pyan mat ai ye, lamu kasa sha re ai. Hpa byin na rai? Masha ni hpe grai ba shangun ai ye, grai jam jau jaw ai ye. Masha kaja pa naw, sa sin na nga jang loi ai i? N loi ai ye. Dai ni mi mu hka n shamu ai, function ni mu hka n shamu ai, hka shamu na matu wa kadai ya la na na kun n chye. Mai byin ai ye. Rai timung, masha ni gaw, n mai byin ai, n mai byin ai, ngai gaw atsam n nga ai, ngu machyi masha ni gaw chye na ai, n ne sha, hpa baw galaw taw nga ai. Hka shamu hpe la taw nga ai, machyi masha ni. Hka shamu jang shawng nnan shang ai wa langai sha, machyi ai kaw na mai na. Masha ni jarawp manga nga ai. Jarawp manga gaw masha ni yawng hpring taw nga ai. Dai majaw, hka lawng kata shang lu na matu gaw, grai n loi ai, n mai byin ai. Rai timung, ndai Chyum laika hti yu jang, Bethesda hka lawng gaw, masha ni gaw, machyi makaw masha ni gaw, she sumpum taw nga ai, dai hpe la taw nga ai, grai ba ai san na prat. Dai gaw kadai sa wa ai? Madu Yesu gaw sa wa ai. Madu Yesu gaw Meshiya re ai. Yuda masha ni hpe hkye la hkrang la na sha n ga ai. Anhte jasan masha ni hpe mung hkye la na, mungkan ga na masha ni hpe yawng a matu hkye la Madu Meshiya re ai. Meshiya ngu ai Madu Yesu gaw gara baw atsam nga ai. Anhte Chyum laika chyi ga, Isaya laika. Isaya laika, daw 53. 53, kaji 4 i, 4, 5. Gaja wa shi gaw anhte a ana ahkya gun kau ya nna, anhte a yawn hkyen ai hpe hpai kau nu ai. Shi gaw Karai Kasang a lata hta ari ahpri adup htwi ai hte nni nkri hkrum sha ai wa rai nga ai, nga nna anhte mahtang myit nawng ga ai. Rai timung, shi gaw anhte a tara tawt lai ai a jaw e, hkala nba hkrum nna anhte shu hpyit ai a majaw, ahpye alam hkrum sha nga ai. Anhte ngwipyaw nga lu hkra, shi ari ahpri hkrum sha nga ai. Shi a nma majaw anhte mai tsai lu nga ai. Anhte yawng kru ye, anhte yawng sagu zawn lam dan mat saga ai. Langai hte langai tinang lam hkan mat ga ai. Yehowa chyawm gaw anhte mahkra a yubak mara hpe shi a ntsa e mara da wu ai. Dai Isaya daw 53, kaji 4, 5, 6 ye ya hti mat ai. Anhte a ana ahkya, anhte a nni nkri hkrum ai, anhte a ari yawng kadai kaw hkam la ai? Madu Yesu. Dai nga jang, Isaya, myihtoi Isaya gaw ga shaka jaw da sai. Anhte a ana ahkya yawng la mat wa ai Meshiya ngu ai Madu Yesu nga ai. Dai nga, Yerusalem mare gaw Karai Kasang na nawku Htingnu nga ai. Rai timung, masha ni gaw Madu Yesu hpe myit mada taw nga n re sha, ndai Bethesda hkalawng kaw yu wa ai lamu kasa, lam dam mat ai lamu kasa hpe la taw nga ai. Karai Kasang hpe kabai kau da ai lamu kasa hpe la taw nga ai. Satan gaw le ye, masha ni gaw Madu Yesu hpe myit mada na hpe kachyi pa n ra gaw, Satan re ai. Yuda masha ni sha n-ga, anhte masha ni gaw kadai hpe la taw ra na rai? Meshiya re ai, Madu Yesu hpe la taw sai. Ndai lam gaw, myihtoi Isaya gaw tau hkrawng na she shana ngut sai. Nanhte a ana ahkya, nanhte a ari ahpyi yawng gun kau ya na, kadai nga rai? Madu Yesu pra wa na, Meshiya nga ai. Rai timung, masha ni na myit gaw, tinang a ana ahkya mai na matu, Bethesda hkalawng kaw hka shamu na hpe sha la taw nga. Madu Yesu hpe myit mada lam n nga taw nga. Dai majaw, ndai lamu kasa gaw, Madu Yesu hte anhte hpe tsang gang shangun ai lamu kasa sha re ai. Ndai yu wa na lamu kasa gaw. Nga jang, masha ni gaw Madu Yesu hpe myit mada masha n nga ai ngu lachyum rai taw nga ai. Ndai Isaya laika 53 kaji 6 kaw nga jang, mungga gaw gara hku sa rai. Anhte yawng sagu zawn lam dam ma saga ai. Langai hte langai tinang lam hkan mat ga ai. Anhte yawng gaw sagu zawn lam dam mat ai. Langai hte langai tinang a lam de hkan mat ai. Madu Yesu hpe myit mada ai n re ai, Madu Yesu kaw sa ai n re sha, tinang a lam de hkan mat ai. Anhte yawng sagu zawn lam dam mat sai. Aw, ngai gaw mungga chyum laika grai hti ai, ngai gaw kyu grai hpyi ai, dai hku n tsun taw nga ai, anhte yawng lam dam taw nga ai. Anhte yawng tinang a lam de hkan mat ai. Tinang a lam hpe hkan mat ai. Dai shaloi, Karai Kasang gaw anhte a yubak mara ni hpe yawng la na she, Madu Yesu ntsa gaw mara kau ai, ngu. Ndai lachyum hpa baw ra ai. Bethesda hkalawng gaw Madu Yesu hpe myit mada taw nga ai, machyi ai masha langai hpa n nga ai. Yawng gaw hpa baw hpe sha myit mada rai, hka shamu na hpe sha myit mada ai. Ndai chyum laika hpe hti mayu shaloi, machyi makaw ai hpe sha tsun ai, tsun mayu ai n re sha, anhte a hkum sa lam gaw, dai ni anhte a hkum sa lam gaw, yu ga. Ya ye, anhte gaw lata ye, lata shamu u, hkra lata shamu u nga jang, mai shamu taw nga, pai lata sharawt u nga, pai lata sharawt taw nga, baw, pai maga dai kayin u nga jang, kayin mai taw nga. Dai majaw, ndai hkumhkrang gaw nye a hkumhkrang re ai, ngai gaw hkang ai hku mai sa taw nga ai. Dai hku kamsham na she, tinang a galaw lu ai atsam hpe kamsham mayu ai wa gaw anhte rai taw nga ai, dai ni. Dai gaw masha a myit rai taw nga ai. Bethesda hkalawng kaw le i, myi n mu ai wa mung nga ai. 38 ning tup ana byin ai wa mung nga ai. Madu Yesu gaw myi n mu ai wa hpe ga n shaga wa ai, hkum katsing si ai wa hpe mung ga n shaga wa ai, kadai kaw sa wa rai nga, 38 ning tup ana byin ai wa kaw sa wa ai. Hpa byin na rai? Ndai lam gaw ye, gara kaw ka da nga jang, ndai Yawhan laika kalang bai hti u ga ye. Yawhan laika daw kaba 5. Kaji Kaji 7 kaw re. Kaji 7 kaw. Kaji 7 kaw hpa baw ga da ra nga. Kaji 7 kaw ye. Dai machyi ai wa gaw, Madu e, hka shamu jang, hka lawng de ngai hpe woi shang na masha n lu nngai. Ngai shang sa wa nga yang, masha kaga langai ngai nye a shawng e shang mat mat re ai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Dai nga jang, hpa baw lachyum rai, ngai hpe hkye la na wa n nga ai. Ngai gaw hka lawng kata shang mayu ai. Nye a lagaw, nye a lata, nye na ga n madat taw nga ai, ngu lachyum ye. Lagaw lata kaja jang, shi hpe kanawng, shi hpe jahkrat ya na masha ra na n re le ye. Ya 38 ning tup mana byin ai wa gaw, ta e shamu u ngu tsun ting, ta gaw n shamu wa. Lagaw shamu u nga ting, lagaw gaw n shamu wa. Dai majaw, shi gaw galaw mayu ai hku, shi a hkumhkrang gaw n hkan sa sai. Tinang galaw mayu ai hku, tinang a atsam gaw n nga sai. Dai majaw shi gaw chye na taw nga, ngai hpe langai ngai gaw karum ra na. Dai majaw, makau grup yin kaw yu dat mying, shi hpe karum na masha gaw n nga taw nga. Karum na masha sha n ga, shi hpe ga saga mayu ai masha ba n nga taw nga. Tinang na lagaw hpe tinang n lu hkang ai, tinang na lata hte tinang n lu hkang ai majaw, nam sa ting dai kaw sa ye, ji ji mayu ting dai kaw ji grai manam ai ye, hka mu n shin, kadai shi na makau kaw n kam kap ai, machyi ai 38 ning rai sa ai. Anhte 38 ning ngu ai gaw, masha langai na prat daw mi rai sai ye, 38 ning. Nye na asak nga dai ni, 34 ning ye. 38 ning n du she ye ngai ba naw. Nye na asak hta grau kaba taw nga shi gaw, machyi ai, shi a machyi ai hkam sha lam gaw. Dai majaw, shi a prat gaw, prat ting ngu na hku, machyi makraw sha byin taw nga ai. Dai majaw, shi gaw kamhpa wa ai, shi a kanu kawa, shi hpe n nga sai, shi hpang de n nga sai. Shi gaw kamhpa ai shi kanu kawa, shi na makau kaw n nga sai. Shi gaw kamhpa ai shi kanau kana, shi a makau kaw n nga sai. Shi hpe myit htum sai. Shi hpe karum na matu atsam n nga sai. Dai majaw shi gaw, shi hpe karum na masha n nga sai. Tinang a lagaw lata hpe mung, tinang gaw n lu hkang sai. Dai majaw ya, hpa baw ga tsun na rai, ngai nye na prat gaw ngut sai. Madu Yesu hte ga saga shaloi, Madu e, ngai hpe hkye la rit, ngu tsun ai n re sha, nye a prat gaw ngut sai, ngu tsun ai. Dai lachyum gaw hpa baw lachyum rai? Hka shamu ai hpe ngai gaw la timung n mai byin sai, ngu lachyum rai. Re ye. Hka shamu wa timung, ngai gaw n mai byin sai, ngu lachyum rai. Shi a myit mada lam gaw hten sai. Prat tup tsi tsi wa timung, tsi sara ni gaw shi hpe n lu hkye sai. Machyi makaw mai sai wa na matu chyu hpyi timung, n mai wa ai. Chyum laika grai hti timung, n mai wa ai. Grai shakut timung, n mai wa ai. Dai majaw, ndai hka shamu na hpe sha la ai. Dai timung, hka shamu na matu mung, tinang hta atsam rawng ai ni grau nga taw nga ai. Dai majaw, ngai gaw n mai byin sai. Nye a prat gaw si na lam sha nga sai. Dai hpe chye na taw nga ai. Ga shadawn ye, na n na ai wa gaw Madu Yesu gaw sa na ga saga na, i, hkrang hte tsun dat na, nang hkam ja mayu i, ngu Madu Yesu gaw sa tsun na nga, na n na ai wa gaw hpa baw tsun na rai? Hkum sa shu, ngai gaw na n na timung, myi gaw masha ni hta grau zen ai. Dai majaw, hka shamu ai hpe shi gaw shawng nnan mu hkra, hka hpe yu taw nga ai. Dai majaw, nang hkum sa shu ngu Madu Yesu hpe tsun na re. N re. Na na ai wa, myi n mu ai kaw, Madu Yesu gaw sa tsun na, nang hkam ja shara de du mayu i, hpa baw tsun na rai? Hkum sa shu, ngai gaw myi n mu timung, hka shamu ai nsen hpe ngai gaw atsawm sha lu na ai, hpa byin na rai? Nye a na gaw masha ni hta grau kaja ai. Dai majaw nang hkum sa shu, hka shamu ai nsen hpe ngai mada taw nga ai. Madu Yesu hpe grau kau na sha re. Dai hte maren, lagaw n kaja ai wa kaw sa na, ngai gaw lagaw n kaja timung, nye a lata gaw n-gun ja ai. Ngai gaw lata n kaja timung, nye a lagaw gaw n-gun ja ai. Ngai gaw n-gun atsam n nga timung, laga masha hta ngai hpe karum na nye a kahpu kanau nga ai. Dai majaw, Madu Yesu hpe kamhpa na nga jang, masha gaw kamhpa ai lam hpa n mai nga ai. Madu Yesu hpang hkan na nga jang, tinang a kanu kawa, tinang a kashu kasha, Madu Yesu hpang hkan na nga jang, yawng tawn kau da ra na. He ye. Tinang kamhpa ai lam hpa n nga ra na, ngu tsun mayu ai lachyum gaw. dai hpe chye na shangun yu taw nga ai. Dai ni anhte gaw, tinang kamhpa ai, tinang na lata, tinang a na, tinang a myi, tinang a n-gup, tinang a atsam, nga taw nga majaw, dai hpe kamhpa na she, shakut mayu taw nga majaw, kaja ai lam de sa mayu taw nga majaw, Madu Yesu galaw ya ai kaja lam de n mai hkap la taw nga ai. Madu Yesu gaw hpa baw jaw na rai? Na yubrak, na hpun panyep hpe hpai na lam hkawm u ngu mungga sha jaw na re ai, Madu Yesu. Dai timung, Madu Yesu na mungga gaw yawng hkrum tsup wa ai. 38 ning tup ana byin ai wa gaw, Madu Yesu hpe myit mada taw nga n re ai. Dai gaw hpa baw hte bung ai rai nga, Esaia laika 53 kaw ka da ai hte maren, anhte yawng gaw, 6 kaw ye, kaji 6 kaw ka da ai, anhte yawng gaw tinang a sagu zawn lam dam mat saga ai. Langai hte langai tinang lam hkan mat ga ai. Yawng gaw tinang a lam sa taw nga ai. 38 ning tup ana byin ai wa mung gara sa rai, Madu Yesu hpe myit mada taw nga ai, n re ai, shi a lam sa taw nga ai. Myi n mu ai wa mung, myi n mu ai wa a lam sa taw nga ai. Gawng kya ai wa mung, gawng kya ai lam sa taw nga ai. N-gun nga ai wa mung, n-gun nga ai lam sa taw nga ai. Lata grau n-gun nga ai wa gaw, lata hpe kamhpa na sa mayu ai. Myi grau na she zen ai wa gaw, tinang a myi hpe kamhpa na sa mayu ai. Na grau na zen ai wa gaw, tinang a na hpe kamhpa na sa mayu ai. Dai gaw anhte masha ni re ai. Dai nga jang, Madu Yesu hpe gara baw masha gaw mai hkrum tsup ai rai. 38 ning tup ana byin ai wa zawn, ngai gaw kamhpa na hpa n nga ai, nye a kahpu kanau mung n mai kamhpa sai, nye kanu kawa mung n mai kamhpa ai, ngai hkai ngai mung n mai kamhpa ai, nye a hkumhkrang kaw na kamhpa na hpa n nga sai, ngu chye na taw nga. Dai majaw, ngai gaw n mai byin sai. Dai majaw, Madu Yesu gaw ga sa saga ai. Nang hkam ja lam de du mayu i? Du, ngai n mai byin sai, ngai hpe karum na kadai n nga ai. Madu Yesu gaw, na a hpun panyep nba hpe hpai nna she lam hkawm u, grai mau ai, shi na myit gaw ye. Ndai ga gaw kadai mu shi hpe tsun ai ga n re ai. Gara masha mu shi hpe tsun ai ga n re ai. Laning mi machyi na yubrak kaw taw taw nga wa hpe, tinang ai tinang, tinang na yubrak hpai na tinang lam hkawm mu ngu tsun ai masha nga na i? N nga na re ye. Ya gaw 38 ning tup machyi taw nga masha re ai. Masha ni gaw 38 ning tup machyi ai wa hpe yu dat jang, nang gaw ya jahkring nga si sa na ngu sha tsun na sha re ai. Na na zawn masha hpe gaw kadai mu n lu hkye la sai ngu sha tsun na sha re ai masha ni gaw. N re. Na na zawn masha gaw n mai byin sai ngu sha tsun na re ai masha ni gaw. Nang gaw n mai byin sai. Nang gaw n mai jai lang sai. Nang gaw si ai grau hkrak sai. Dai hku tsun na masha ni sha nga ai, mungkan ga na myi hku na nga jang. Mungkan ga na masha ni gaw dai hku tsun na lam sha nga ai. Rai timung, Madu Yesu chyawm gaw gara hku tsun taw nga ai. Na a hpun panyep nba hpe hpai na she lam hkawm u. Shi na myit gaw, ndai ga gaw masha a myit kaw na sa wa ga n re ai. Kadai kaw na sa wa ai? Karai Kasang kaw na sa wa ga. Dai ni Karai Kasang gaw tsun ai ga hte, Karai Kasang a mungga hte, anhte masha a hkam sha lam gaw tsep kawp n bung ai, Esaia laika 55 kaw ka da ai. Masha gaw myit sawn ai maw mawn ai hte, Karai Kasang a myit sawn ai maw mawn ai hte n bung ai. Masha a akyang lailen, masha a lam hte, Karai Kasang a lam hte n bung ai. Dai hpe tsun taw nga ai. Dai ni masha gaw, n kaja ai wa hpe n kaja ai ngu dawdan ai. Nang n mai byin sai, dai hku sha tsun na re ai. Dai ting Madu Yesu gaw hpa baw tsun na rai? Na a yubak hpe hpai na she lam hkawm u, na a sara gaw hpa baw rai? Yubak hpe hpai u, hpun panyep hpe hpai u ngu lachyum gaw hpa baw rai? Nang gaw prat tup, nang hkai nang lu hkang ai masha n re ai. Dai nga jang, 38 ning tup ana byin ai wa gaw, lagaw shamu yu sai, lagaw gaw mai shamu wa, lata e shamu u ngu tsun ai sai, lata gaw shamu wa. Dai nga jang, ngai tsap yu ga ngu tsun ai sai, mai tsap ai. Laning mi tup yubak gaw kaleng taw nga wa gaw, kalang ta tsap na matu ngu n mai byin ai. Hpa pen nga, sai hkawm sa ai lam, ndai n rut n ra ni gaw bungli n galaw ai na a majaw grai yak ai. Rai timung, 38 ning tup ana byin ai wa gaw kalang ta rawt wa. Dai nga jang shi gaw, nye a lata gaw shamu u nga shamu wa, nye a lagaw gaw shamu u nga shamu wa, ndai atsam gaw gara kaw na lu wa rai? Madu Yesu a mungga a marang e byin wa ai. Dai ni anhte gaw hkye hkrang la lam lu ai, anhte gaw mara kaw na rawt lu ai hkum sha ai. Karai Kasang gaw anhte a mara hpe la nna she, Madu Yesu ntsa gaw mara ya. Anhte yawng gaw sagu zawn lam dam taw nga ai ahkying, tingnang a lam de tingnang sa taw nga ai ahkying nan, Karai Kasang gaw anhte a mara ni hpe la nna she, Madu Yesu ntsa gaw mara ya. Lachyum hpa baw rai, anhte hpe galaw shangun ai lam hpa n nga ai. Mara hte seng na anhte gaw myit tsang na lam hpa n nga ai. Karai Kasang nan galaw ya taw nga ai. Anhte a mara a matu hkam la na wa gaw Madu Yesu rai nna, anhte a mara a matu, anhte a mara yawng hpe la na she, Madu Yesu ntsa gaw mara ai gaw Karai Kasang nan rai taw nga ai. Isaya laika daw kaba 53 kaji 6 gaw, Yehowa chyawm gaw anhte mahkra a yubak mara hpe shi a ntsa e mara da wu ai. Anhte mahkra a yubak mara, tinang a lam tinang yawng sa taw nga, lagaw kaja wa gaw lagaw hpe kamhpa taw nga, lata kaja wa gaw lata hpe kamhpa taw nga, myi kaja wa gaw myi hpe kamhpa taw nga. Rai timung, tinang a lam tinang yawng sa taw timung, Karai Kasang gaw anhte a mara ni yawng hpe hpai nna she, Madu Yesu ntsa mara kau ai gaw Karai Kasang re ai. Dai majaw anhte gaw, anhte a mara gara kaw rai, anhte chye i? N chye taw nga ai. Rai timung, Chyum laika gaw ka da ai. Anhte a mara yawng gaw kadai ntsa kaw du taw nga ai? Madu Yesu ntsa kaw du taw nga ai. Yawhan laika daw kaba 1 kaji 29 ma hti u ga. Yawhan laika daw kaba 1 kaji 29. Hpang shani e Yawhan gaw shi hpang de Yesu sa wa ai hpe hkap mu wu yang, mungkan ga a yubak gun la kau ya ai Karai Kasang a sagu kasha hpe yu yu mu. Yawhan gaw, mungkan ga a yubak mara hpe gun la kau mat ai Karai Kasang a sagu kasha hpe yu yu mu, dai ga tsun ai. Hpa baw rai? Masha ni gaw lai i, nye a yubak mara gara kaw nga rai, n chye taw nga ai. Ngai gaw galaw ai kaw nga ai, tsu taw nga ai. Ngai gaw atsawm galaw jang yubak n nga ai, ngai gaw atsawm n galaw taw jang yubak mara nga ai. Hkritung mara chyawm me Karai Kasang gaw, Madu Yesu marang e raw dat kau ya na she, tawt shut hpyit ai mara, tawt la ai mara gaw n raw ya na re, nga na tinang na lata kaw nga ai sha tsu taw nga ai. N re ai. Hkritung mara sha raw dat kau ya ngu Chyum laika gaw n ka da ai. Hpa baw ka da ai? Mungkan ga a yubak mara yawng, hkritung mara mu lawm ai, tawt lai shut ai mara mu lawm ai, kadai ntsa kaw nga ai? Yesu a ntsa kaw nga ai. Mungkan ga a yubak mara yawng kadai ntsa kaw nga ai? Madu Yesu ntsa. Madu Yesu gaw gun la kau ya sai. Hpa baw na rai? Karai Kasang nan anhte a yubak mara hpe la nna she Madu Yesu ntsa kaw mara kau dat sai. Anhte a hkam sha lam hte nga n mai byin ai. Anhte a sumru ai lam hte nga jang, gara hku n mai n chye na ai. Rai timung, Karai Kasang galaw ai amu bungli re ai ndai. Anhte gaw mungga a marang e anhte gaw chye na na kamsham na lam sha nga. Dai majaw, anhte chye na ra na langai gaw ndai mungga hti yu sai. Anhte a lata, anhte gaw lu shamu shamawt taw nga gaw, anhte a atsam n re ai ngu hpe chye na shangun yu ai. Anhte a baw, anhte gaw mai shamu shamawt taw nga gaw, anhte a atsam n re ai ngu hpe chye na shangun yu taw nga ai. Sasana na matu anhte lama ma galaw ai, mungga tsun ai, shang lawm ai, alu bang ai, yawng gaw anhte a atsam n re taw nga ai ngu hpe chye na shangun yu taw. Kadai gaw, hpa baw majaw na rai? Karai Kasang a mungga du wa ai marang e, Madu Yesu a mungga du wa ai marang e, anhte gaw shamu shamawt lu taw nga ai hpe chye na shangun yu taw. Dai ni 38 ning tup yoga machyi ai wa a ntsa gaw, Madu Yesu a mungga du ai shaloi, shi a lagaw lata gaw mai shamu shamawt wa ai. Shi gaw, lata e shamawt du u ngu tsun ai shaloi mai shamawt wa, lagaw sharawt yu u ngu tsun ai shaloi mai sharawt wa. Dai majaw Madu Yesu a, na a hpun panyep hpe hpai u. Lachyum hpa baw rai? Nang ya shamu shamawt taw nga gaw, na a atsam n re ai. Na a prat tup shamu shamawt n mai taw nga gaw, na a shara re ai. Rai timung, ya nang shamu shamawt lu ai, na ya nang gaw galaw lu ai atsam ngu ai gaw, hpa baw marang e, mungga a marang e re ai, ngu hpe madun taw nga ai. Dai ni anhte gaw, ya na zawn, anhte gaw mungga na lu ai, anhte gaw nawku lu ai, ndai chyeju ni yawng gaw, anhte gaw grai myit lawm na madat lu ai, anhte gaw grai, Karai Kasang hpe grai tsawra na, anhte gaw shang lawm ai, dai hku n re sha, ndai ni yawng gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju jaw ai kaman sha re ai, mungga a kaman majaw sha re ai, ngu hpe, anhte hpe chye na shangun yu taw nga re ai. Nga yang, ndai hte mi, anhte mungga rau n-gun la mayu ai. Chyu hpyi na she hpungdim la ga ye, chyu hpyi la ga. San seng chyoi pra duhtum ai Karai Kasang wa e, dai na Jinghpaw lamang ahkying ten hpe jaw ai majaw grai chyeju kaba la ai. Sumsing matsat ning tup, ana byin ai, ndai machyi makaw hkrum ai wa gaw, laga masha n re ai. Anhte nan rai nga ga ai, Karai Kasang wa e. Anhte masha ni gaw, Karai Kasang hpang de sa ai masha n nga ai, yawng lam dan, sagu zawn lam dan taw nga ai, lam shut taw nga ai, tingnang a lam, tingnang sa taw nga ai. Rai timung, Karai Kasang nan, anhte a mara ni hpe yawng na gun la nna she, bungli galaw ya ai, Madu Yesu ntsa gaw mara ya ai. Dai gaw mungkan ga a yubak mara rai nga ga ai. Anhte yubak mara yawng hpe Madu Yesu ntsa gaw mara kau ya nhtawm e, htingrai htingra galaw ya ai. Ndai gaw, anhte a matu Madu Yesu gaw hkungga galaw ya ai. Htingrai htingra galaw ya gaw, hpa baw rai nga jang, anhte a yubak mara ni yawng gaw Madu Yesu ntsa gaw du nna she, Madu Yesu a dinghpring ai lam gaw anhte hpe kumhpa jaw da ai lam re ai. Ndai Korinhtu laika daw kaba 5 kaw, kaji 21 gaw lawm ai, ndai mungga rai ga, Karai Kasang wa e. Dai na mung, Jinghpaw lamang hpe jai lang nna she, anhte hpe mungga jaw ai majaw, nang wa hpe grai chyeju kaba la ai. Ndai lamang kaw shang lawm ai, anhte hpunau ni sha n-ga, ndai mungga a marang e masha ni, anhte a wenyi hpe nang wa gaw mungga madun ya majaw, chye na hkawng hkrang ai nyam hpaji hpe jaw ai Karai Kasang wa e. Dai na ahkying ten jaw ai nang wa hpe grai chyeju dum ai. Chyu hpyi sai Madu Yesu mying ningsang hpe gang nna akyu ra hpyi dat ga ai Karai Kasang wa e. Amen. Yawng hpe grai chyeju.